Jo, vondoag well ekj junt aula Moot moaken, enloden. Jesus roopt. Kjieet om, lot junt deepen. Soo aus Petrus uk säd, en Aposteljeschicht 2, Varsch 37, Varsch 38 sajcht hee: Kjieet om, lot junt deepen en Jesus Christus sienen Nomen, daut junt de Sinden vejäft woaren. Vondoag roopt Jesus die, du leewa Frint. Jesus well die vondoag raden. Dee es vondoag doa, om die to raden. Dee roopt die, dee klopt die aun de Däa. Un moak de Däa op, daut Jesus nenkomt. Wiels du weetst nich, es daut morjen veleicht too lot. Lot die doch vondoag raden. Wiels, wan du dise Nacht wajchstoafst un du nich bekjieet best, dan best du veloaren. Du kaust nich noch eemol trigjkomen. Ekj mucht die Moot moaken, daut du nu no Jesus kjemst. Nu, wiels du noch läfst, wan du noch nich fa Gott läfst, dan mucht ekj die eefach Moot toospräakjen, kjia die om. Kjia die om un läw fa Gott. Soo aus daut hia sajcht, kjieet om un lot junt deepen. Daut well ekj vondoag uk aul junt leewe Frind sajen. Mucht ekj junt Moot moaken, läs mol Aposteljeschicht 2, Varsch 38. Horch mol, waut Petrus doa sajcht, aus dee am fruagen: Na, Breeda, waut sell wie doonen? Dan sajcht hee: Kjieet om un lot junt deepen, daut junt de Sinden vejäft woaren. Daut es uk, waut Jesus vondoag to junt well sajen. Kjieet om, kjieet om. Doot Buße, dreit junt wajch von daut beese Läwen. Ekj mucht junt Moot moaken, daut jie daut vondoag woaren aunnämen, wiels Jesus haft de Radunk vondoag fa die.